News FM, Bacolod 94.5, K5 News FM, Kalibo 88.7, K5 News FM, Iloilo City 100.9, K5 News FM, Roxas City. Ito ang himpilan na kampiyon sa balita, kampiyon sa musika, kampiyon sa drama, kampiyon sa komentaryo, at kampiyon sa serbisyo publiko. Sa Antique, 95.7 K5 News FM, championing the lives of the Filipino. The preceding program is a paid broadcast. The views and opinion of the speaker or speakers do not necessarily reflect the views and opinion of this station. Limug kang Barangay, programa nga gindihon agud magtalakay kang mga isyu nga nagaapektar sa pang-adlaw-adlaw nga pagsinarayo kang mga pumuluyo sa sulud kang barangay. Limug kang Barangay, programa nga mangin talinga kag limug kang mga hiwaus kag pagpanghakroy kang atun mga opisyal kag mga pumuluyo kang barangay. Limug kang Barangay, programa nga nagatadlung kang tiko kag binutig nga isyu, agud ang pumuluyo lubos nga masayran. Kag karon, ang inyo tag-alagad. Mayad gid nga aga, probinsya kang Antique. Welcome sa dyang pagpalayag kang programa Limug kang Barangay. Lunes karon nga adlaw, pitsa 16 sa bulan kang Setyembre, 2024. Ako dya ang inyong kubos nga tag-alagad, si Punong Barangay Pavi Janungsod. Imawin ninyo ako sa sulud kang 30 minutos. Atun pagasipad-sipadun ang pira ka mga updates kag mga issues and concerns, no, nga nagalikup tulad sa atun probinsya kang Antique. Halin rugyan sa may punta Nazug anini, hasta rugyan sa may punta Pusyo sa banwa kang Libertad. Kaimaw ang mga kaislahanan sa banwa kang Caluya. Ang atun kadya mga luyaw nga mga Antiqueño nga rugyan tulad nagasubaybay sa Cadiao Cares, kag sa atun kadya official Facebook page, PB Pavi Janungsod. Kag sa atun kadya mga kasimanwa, mga kasimaryo natun nga mga luyaw nga mga Antiqueño sa nasari-sari man nga mga kaprobinsyahanan sa pungsod Pilipinas, kag sa bilog gid nga kalibutan. Good morning, good morning, good morning! Mayad gid nga aga kaninyo, kabay pa nga mayad ang inyo kadya paino-ino, mayad ang aga, despite nga medyo ginadalasa kita kang pira ka mga epekto kang dyang bagyo, nga wara man gid mag-igo, no, sa atun kadya nga probinsya ukon sa Pilipinas bilang, ukon nag-landfall, pero nagtuga dya, mga kasimaryo, kang asud-asud nga pwerte nga pagbubo kang uran nga nagtuga kang mga pagbaha. Sa haros tanan nga kabanwahanan, may mga evacuees nga rugyan tulad sa tagsa-tagsa nanda ka mga evacuation centers, kon sa diin makabig natun, mga kasimaryo, mga kasimaryo natun nga rugyan marapit sa mga kasubaan, marapit rugyan sa mga lowland areas, mga flood prone areas rugyan, ilabi run gid sa mga marapit man sa mga baybayon. Rugyan man sa bahin kang atun kadya mga kasimaryo, rugyan mga kabaranggayan, sa naibabaw nga bahin kang atun probinsya sa mga nabukid. Mag-uro-aligmat kita kag lantawun natun ang sitwasyon kon sa diin ang landslide, no? Rugyan sa akun barangay, no, sa may Patnongon, sa Barangay Magarang, unpassable. It's because gani kang mga landslide nga dya. So, not only in my barangay, but all throughout the province, daw makita natun, mga kasimaryo, nga may mga epekto gid. Kag suno sa report, no, sa weather station, no, kang PAGASA, nga may ginasigahum ra man kita nga darwa ra man ka mga low pressure area nga nagapasulud sa PAR ukon sa Philippine Area of Responsibility. Ti amo ra sa tulad, no, daw ginahagupit kita kang, daw parehas bala kang nagligad man nga tuig nga ginhagupit man ang atun probinsya kang asud-asud nga bagyo nga nagtuga kang duro nga mga kasamadan sa imprastruktura kang gobyerno, mga karsadahun, sa mga produkto nga tanum kang atun kadya mga mangunguma, kag naghuul sa atun kadya mga mangingisda nga indi sanda makapalayag kadya kang anda nga pagpangisda bangud kang daragkul nga mga balud. Ang provincial government sa gihapon nga nagapadayon sa pag-atipan, no, kag pagtugro kang ayuda sa mga kabugtuan natun nga rugyan tulad sa mga evacuation centers. Daw na-caught in the act man kita, no, rugya sa may provincial government, bangud nga wara gid natun masigahum, no, kag wara man ti deklarasyon nga may state of calamity. That is why, mga kasimaryo, ang ayuda nga ginatugro kang atun gobyerno probinsyal sa atun mga evacuees, makabig man natun nga, tawag kara? Makabig man natun nga, alright? Nadura ang atun background. Would like to ask the assistance of our technical side. Kang barangay. Okay, no? Nagatalang kita, no? Bisan, man-an mo, kang una tana, medyo lubag-lubag, no? Kadya tana, ano run gawa? Lain run, no? Piripindot run lamang, no? Touch screen, no? Mostly, di ang ginagamit natun. So, mga old type ang atun pala nga naman-an. Anyway, balik kita sa atun kadya nga programa, sa topiko natun. Makita natun bala, no, nga ang provincial government nagahimo man kang ana kadya nga masarangan, no? May pira ka mga issues nga ginakulang. Yes, we accept the fact, no? May pagkukulang kita gamay sa ayuda. It's because nga wara man ti deklarasyon kang state of calamity. Therefore, ang 5% funds kang atun gobyerno probinsyal, indi man na madali-dali ria nga magamit natun. Therefore, indi man pwede nga outright mabuul lang ikaw, no? Without a process kang atun kadya nga procurement law. Ay, ti, maigo man ang gobernador. That is why nangin limitado kang nagligad nga darwa ka adlaw ang mga ginapanagtag natun nga mga ayuda, mga relief goods natun rugyan sa mga evacuation centers natun. Ay, indi man natun basta-basta man nga maka-procure lang kita without legal basis, ay wara man ti deklarasyon gani kang state of calamity. But despite kang kakulangan kang provincial government sa atun mga ayuda nga dya, nag-abot kag nangayo gid, ginpatigayon kang atun gobernador. Kon makita natun, mga kasimaryo, ang atun governor, the working governor, nagalibot sa bilog nga probinsya kang Antique, halin pa kang nagligad nga Friday. Friday, Saturday, Sunday, hasta tulad kadya, naga-meeting run, aga pa, naga-meeting run atun gobernador, kon ano run dapat ang pagahimuon, ka madugangan kang suporta kag ayuda ang atun kadya mga kasimaryo nga rugyan tulad sa mga evacuation centers. Tan-awa nyo bala si Governor Cadiao. Halin pa kang Biyernes nga syada ka gobernador sa ang mga kabanwahanan nga naapektuhan, especially sa Pandan, sa Culasi, sa Sebaste, sa Libertad, no, mostly hasta run gahalin sa may norte paagto sa sur. Rugyan ang governor, the governor is now the working governor in time of situation like this. So, ginatinguhaan gid, no, kang talatapan kang gobernador nga matugroan. Kadya, ongoing ang repacking kang atun kadya nga mga relief goods rugya sa provincial capitol. Hay bangud gani ti Lunes, mangitaan kang lalang nga maka-procure kag makapa-deliver, no, kang mga kinahanglanun kang mga Antiqueños. Kag nag-abot man ang ginpangayo kang atun pinalangga nga Gobernador Rhodora Cadiao nga mga ayuda halin sa Regional Office 6 kang Department of Social Welfare and Development. Ay ti, marapit man dya si Governor Cadiao kay Secretary Rex Gatchalian. So, may mga delay, pero ti ginpaninguhaan gid kang atun pinalangga nga gobernador, Gob Dodod Cadiao, nga maabot rugya sa Antique ang dyang mga relief goods natun. Kag nakita gid natun, kasanagan run gauli, Noy, ang gobernador. Pero despite the fact nga nagatrabaho ang gobernador, nagahimo kang anang best para sa anang pumuluyo, agud nga visible ang gobernador, indi pa gid, Noy, malikawan nga sa tion kang amo dya nga kalamidad, no? Nga nagasuprer ang atun probinsya kang kalamidad. Rugto pa ka tana kag ginabombahan man tana kang isyu ang gobernador. Ano ang mga isyu nga naglibot-libot ang gobernador? Halin kang una, basta tion kang kalamidad, ang gobernador wara nagapamuyong sa balay na. Inyo lang tana ria hay bangud ginapahapyawan nyo ruman tana kag ginalaktan kang dinamak nga politika. Kon ang gobernador gani nagaduyo sa balay na, hambalun man diin ang gobernador. Oy, Gob, diin ikaw? Karon ang gobernador nagahimo kang anang obligasyon, nagatuman kang mandato na para sa mga katawhan. Iya ruman kuno mga, nagsyada ruman tong gobernador. Wara't paagtunan ang kabuhi, Noy. Wara't paagtunan ang kabuhi ni Governor Rhodora Cadiao sa ana kadya mga detractors. Bisan anhun ka gobernador, kapanami kag diretso kang serbisyo na, rugyan gihapon ang mga komento, rugyan gihapon ang pagpangguba kag pagwaswas kang anang dignidad. Hay ang gusto lang gid tana na kadya himuon, nga gub-un ang gobernador. Amo lang man tana ra ang inyo kadya nga punto de vista kag objective, no? Gub-un si Rhodora Cadiao. Kon nagaobra gani, may isyu. Kon namunong gani nagpanaw sa Manila, may isyu. Ano run lamang banwa bay? Pero kon si Rhodora Cadiao siguro, indi maglansar congresswoman. Ay, sus, sugid lang tanda nyo, tanan siguro nga dayaw daw mabangon ang mga minatay. Suporta. Te karon, si Rhodora Cadiao, ginhambalan nyo nga sige syada na. Ay, gadara kang mga relief goods sa atun kadya mga kasimanwa, rugya mga kasimaryo ta nga rugyan sa evacuation centers. Eh, diin tana congressman, Noy? Diin tana run, ano run ang gindara na? Diin run ang mga ayuda nga masakpan kag mabaton kang mga Antiqueños? Diin run tana to? Amo ra man, amo lang ra atun ni, no? Hambal kamo, ha, intra kasyada si governor, at least kasyada ang gobernador. Ang congressman tana, Noy, diin? Diin ang congressman? Daad, pagkatapos kang konsyerto nga to, ti ano dya, makonsyerto lang kita kadya. Hay pagkatapos kang konsyerto nga to, nagbaha sa Antique. Ti daad, ano dya, dar-un naman natun ang konsyerto pagkatapos kang baha, agud nga lingawun lamang natun, Noy. Lingawun lamang natun run, kag pabangiritun ang mga Antiqueño, despite the fact, no, nga ang mga Antiqueño tulad nagabakho kag nagasuprer bangud kang kalamidad. Kag ang gobernador nga nagaobra kang anang mandato kag obligasyon, responsibilidad, intrahan nyo tinyo kabanat kag bukbukun kang isyu rugyan. Indi ra, sa kation bala kang amo kadya nga bagay, politika, lipatan ta, magbinuligay lamang bala kita run. Let's help each other. Forget politics anay. Bombahanay ra man kita kang isyu politika pag-abot kang kampanyahanay. Wara pa gani kamo ka-file ka inyo certificate of candidacy. Duro pa gani mga bansuliay ninyo rugyan kang inyo mga leanings kag kang inyo mga loyalties. Oy, may ginapaabot kita nga kalamidad. Untat anay ang isyu. Makon timo kara mga picture ka gobernador dya, ginahimo na mga memes kag ginakadlawan. Ay, diin timo kara. Bastos nga klase ka mga katawhan man dyan nga mga detractors kang atun gobernador. Lantawa bala ninyo, mga kasimaryo. Kasanagan nagauli ang gobernador agud magserbisyo. Tapos, inyo tana, bombahan nyo lang tana pirmi kang isyu, bisan diin na lamang, hay ang inyo lang gid tana tinutuyo, gub-un si Governor Cadiao. Hay malansar congresswoman. And that's the fact. Di bala? Amo man lang ra inyo nga objektibo. Gub-un si Rhodora Cadiao. Hay si Rhodora Cadiao, mapadalagan congresswoman. And that's the point. Daw nami lang pangapihan, ge, kon amo dya mga sitwasyon bala nga ginaistoryahan ta. Kag ang malain, mga kasimaryo, dya ayad, duro ra man ang nagwa nga mga isyu, Noy, sa Facebook, bisan pa rugyan sa mga pira ka mga radio station, sa mga programs, mga detractors ka gobernador, eh. Nga samtang kuno may nagabunuk ang uran kag nagabaha sa Antique, nagabaha man kuno ang baras. Nga ang quarry nga amo ang tuga kang pagbaha. Ay, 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 ay. Sin-o ra man tana kara ang mandatos ra mga nagpagwa ra man dya sa quarry-quarry nga isyu nga dya? Ti ano karon ang problema? Ang mga Antiqueño, mga kasimaryo, pinalangga ko nga mga kasimaryo, gusto ko klaruhon. Ang quarry sa probinsya kang Antique, regulated, Noy. Ano ang buot hambalun kang regulated? Ginapasakpan kang layi nga dapat sundon kang mga manugkutkot ka baras. Wara kang direktiba ang Department of Environment and Natural Resources nga indi pwede mag-quarry. Hay sa tutuod lang, ang benepisyo nga mabuul natun sa quarry, magluwas gid, Noy, nga siyempre may benepisyo ang pondo, revenues, ang provincial government, municipal government, barangay, sa amo dya nga sahi kang, amo sa kasahi sa quarry, no, sa atun mga kasubaan. Ano gid ang pinakamayor nga dapat talupangdun? Kon atun madumduman, pira ka mga kabaranggayan kag mga kabanwahanan nagapangayo pa gani sa provincial government kang assistance sa serbisyo ka mga backhoe. Hay i-rechannel ang mga kasubaan. Paskan kangaranan rugyan nga ra, no? Gina-rechannel ria kon kaisa, agud kara nga indi magnabaw ang suba, agud nga pag-abot kang dagna parehas kadya, indi magralapaw, Noy, ang tubig. Amo dya ang benepisyo man, luwas sa revenue, ang benepisyo man kang atun kadya mga kasubaan nga indi mabiktima ang mga kabaranggayan sa kilid na kadya, just in case nga maglapaw. Parehas kang Igbalangao. Barangay Igbalangao sa banwa kang Bugasong. No? Naistorya natun si Punong Barangay Blasi rugyan. Ang hambal na, indi kami makapatigayon ka amun quarry rugya, hay bangud nga ongoing pa ang clearance nga ginahimo sa NIA. Hay daw may maagyan bala haw nga mga white elephant. Ano ang white elephant? Mga proyekto kang NIA nga wara man mabenepisyuhi nga gintabunan run kang baras kag lupa. Ti kinahanglan, no, nga kinahanglan kadya nga mangayo sanda clearance. Hay gusto nanda nga i-quarry gani rugyan ang area kang Igbalangao, Bugasong. Part ria kang Kangaranan River. Hay hambal ni Punong Barangay Blasi, dam-an run kanabaw rugya, Kap, gina ang amun nga suba sa area namun. So, kon mag-abot ang dagna kag may mga flash floods nga matabo rugya, indi na run ma-accommodate nga magdiretso rugto sa baybay, kundi manalasa dya kag maglapaw, kundi madalasa ang Barangay Igbalangao. Ti ginadaad kon may quarry kag regulated ang quarry nga dya, regulated man da. Ano gid ang ginanganga nanda dya kay may ginabaydan dya nga mga permits? May mga ginabaydan dya nga mga coupon rugya sa provincial government. Natural lang nga may negosyo sa quarry. Natural lamang nga mga businessmen ang naga-involve, no, sa quarry nga dya. It's because makabig natun nga sanda kapitalista, hay ti may kapital dya, Noy. Kinahanglan may heavy equipments ikaw. Kinahanglan may mga truck ikaw. Ti ano karon ang problema sa quarry? Hay regulated man, kag wara man kang direktiba sa Department of Environment and Natural Resources. Ti kon magkuon gid man ang DENR nga, "Hoy, bawal mag-quarry dya sa Antique." Ti alang-alang timo kara nga supakun mo ang direktiba kang mga natungdan rugya nga departamento nga nagapatuman kang layi, may angut rugya kadya. Sa pang-adlaw-adlaw. So, ang purpose natun, mga kasimaryo, nga may quarry, hay para gani nga magdalum ang atun kasubaan. Rugyan sa banwa kang Patnongon, sa suba kang Carit-an nga riya, no? Bangud nga ti, wara tana dyan dia ti quarry. Ang mga kabaranggayan sa ingud na kara, Tigbalugo, Samalagi, Badiangan, Villacruz, Pandanan, nga maagyan kang suba, naga-request ria kag nagagastos kang pundo kang gobyerno sa barangay, kay naga-request sanda karia, no? Naga-request sanda kang mga backhoe ukon serbisyo kang provincial government sa infrastructures office, no? Sa ENFRA. Agud kara nga ukon i-rechannel. Kutkuton kag i-rechannel, butang rugto sa kilid ang baras nga ginkutkot. Agud nga magdalum ang suba, agud nga indi run makapamerwisyo kon hinali nga mag-abot ang dagna nga parehas kadya. Ti regulated man ang quarry. Pero ti kon makapasipala kamo sa gobernador, no? Daw pamatyag bala ninyo, daw sala gid ka gobernador hay may quarry sa Antique. Ti ano karon ang epekto kang quarry? Gintaon nanda, gin-igo gid nanda nga nagabaha. Kag kun-on nga pagbaha, tuga ka quarry. Ti sa Pandan may baha hasta liug, hasta hawak to ang baha sa Pandan. Ti wara ti quarry man sa Pandan. Dya tana ang Department of Environment and Natural Resources, sa gusto ninyo kag sa indi, akuon ninyo nga rugya sa Antique, kahit papano, may mga issue pa man kang mga illegal logging. Amo tana rang dakpun nyo ayud. Kag ti bisan to kanamun, no? Realidad lang gid. As punong barangay kang akun nga barangay sa Magarang, ginalibutan ako namon kang mga tiphag, mga landslide. Bisan may mga daragkul man nga kahoy. Kita mo, mga bugo nga dya, mga nara, mga ragkul-ragkul nga mga kahoy dya. Ti, nagakarukat lang kay sa dalum kang bukid, may bahul nga tuburan nga nagaibwal ria kon mag-abot ra ang dagna. So, amo dya ang naga-cause kang mga landslide kag mga pagbaha. Indi lang kuon nga tuga kang tawo. This is a natural disaster. Akun gani nga pamangkot kay regional director sa DENR natun last time, kang nagaistoryanay kami. Hambal ko, ano ayhan rugya kadya, Director, ang mahimo natun? Ti ang sabat, ano ang mahimo ta bay hay natural disaster ria. Wara gid kita, indi kita kapugung karia. It's only nga, no, indi natun mapunggan, pero dapat makangita kita rad kang liyo nga kon indi man maubos ria, at least, no, mahagan-hagan lang natun. Ti, basulon mo timo ang quarry? Hay bangud nga nagbaha. Ti to sa Pandan may baha to, ti wara man to ti quarry. Ano karon ang problema kon nagabayad man lamang ka insakto ang mga kapitalista rugya sa provincial government, sa barangay kag sa munisipyo? Agud may revenue sanda, kag magdalum ang atun mga kasubaan. Kadya ko lang naintindihan, no, nga sa tutuod lang, mga kasimaryo, sa mga wara pa digyan makamaan, lain ha ang quarry nga mina. Kon nagamina kaw, minahun mo ang bukid, gub-un mo ang natural resources. Gub-un mo ang bukid, ang mga kakahuyan, tumbahun mo. Hay bangud makutkot ikaw kang bulawan, manganese, ano pa, no, ang mga natural resources natun rugyan, no, mga dunang manggad natun, nga nagaguba kang atun man nga, amo ra tana ang ginatawag natun nga mina. So, ang andang ginahambal bahin sa quarry, paghakot lang tana, noy, kang baras sa atun mga kasubaan. Ti hay regulated dya. Kag indi takun magpati nga nagapinagusto lang ka kutkot. Hay rugyan sa may Dalanas River, rugya sa may Cangaranan River, May ginatagna rugyan kara, hay antes ikaw makakarot kang baras, makakutkot kag makabuul ikaw ka baras sa mga rivers, primary rivers natun rugya sa Antique. Ang Sibalom River, Cangaranan River, Dalanas, no? Ag part kang Patnongon, sa Ipayo River. Antes ikaw kara makabuul, may permit ikaw, may environmental compliance certificate ikaw nga nagahalin sa DENR. Kag ginaagtunan ria, ginabutangan ria ka kordon, hasta rugya lang ikaw kadya makarot. Ti sa Cangaranan, wara man na nagapinagusto kakarot dyan, hay kon maman-an na kang DENR nga nagapinagusto kamo karon kakarot dyan, manabat kamo noy sa Department of Environment and Natural Resources. Indi bala? So, kon hambalun mo karon, kag batikuson mo ang gobernador, kag hambalun mo nga quarry queen, napaka-unfair naman, Kuya Eddie. Amo run ako na, no, hindi lang napakasakit, Kuya Eddie, napaka-unfair naman, Kuya Eddie. Nga, ano tana ang labot ka gobernador as long as regulated? Aprubahan na lang man tana ran, no? Rugyan man ang Department of Environment and Natural Resources nga naga-issue kang Environmental Compliance Certificate, o kon ang ginatawag natun nga ECC. Okay, kita mo, bag-o lang gid, no? Batian gid natun dya sa sulud kang atun announcer's booth ang pagbunuk ruman kang uran. Nagahagunos ruman noy ang uran. Ti may ginapangatubang pa gid kita kadya nga darwa pa gid ka mga low pressure area nga dungan masulud sa PAR o kon Philippine Area of Responsibility. Ti amo dya ang mga pagbaha tana nga dya, ginaumid na tana ang quarry. Wara kamo kamaan nga mga kasubaan, kon gina-quarry natun, kag regulated ang quarry natun, kon diin lang rugto kato kag mayad ang pagbuul natun dya, makabenepisyo ang mga pumuluyo sa revenue, ang gobyerno natun, kag magdalum ang suba nga indi mangin tunaan kang mga pagbaha nga magralapaw hay maapwak sanda kadya, mga kasimaryo mo. Kon nabaw, kag perti kada dasig ang daludo kang tubig halin rugto sa kabukidan, no? Kundi nga ang atun kadya nga mga kabaranggayan sa kilid ka suba, kundi nga mabiktima sanda kang pagbaha. Ti amo dya ang sitwasyon, noy. Indi lamang man ko kamo nga makahaboy lang kamo, kag makakuon lang kamo nga may mga pasaborno kag kon ano pa rugyan. Sin-o kaninyo ang putli? Ang mga putli nga wala dagta sang sala, abi alsa kahig. Masadya ta kadya, kon makahambal kamo daw pamatyagan nyo, daw kamo lang gid tana ang mga pinakamayad sa tanan nga kamo man, halin man gyapon kamo sa amo karia nga sahi kang sitwasyon. Kag ang iba nga nagakurokomento dyan ay ra sa Facebook. Dugay nyo gani takun dyan, noy, may naman-an man ako kaninyo dyan. Amo man dia ang mga tawo nga gusto man nanda raad mag-quarry, garing indi sanda kasal-ot. Gusto man nanda raad nga magpartisipar kag magkutkot dyan, garing indi sanda kasal-ot ay tapos ra, noy. Nabutangan run dyan na ka mga hayahay. Te karon wara kasal-ot, nagngalngal. Personal interest man. Kita nyo, mga kasimaryo, mabatian ninyo, no, nagabukbuk rugya ang uran despite nga ang atun announcer's booth, makabig natun soundproof. Mabatian gyapon natun buot hambalun, baskug ang uran sa sagwa sa tulad nga mga tinion. So, ang atun pinalangga nga gobernador, naga-ready naman. Nagaobra, noy, ang gobernador. She is a working governor. And I have no doubt, I have no doubt, wara gid ako kapangduha-duha nga ang working governor will become a working congresswoman. Madali mo parapitan, noy, gobernador. Kag kon mangin congressman, dasig lang ay makaagto ko sa Badiang, may opisina. Indi run timo kinahanglan, noy, nga magpadara pa ka mga email kag mga sulat agud sa appointment para sa congresswoman. Kon si Dodot Cadiao rugyan ay working governor, and I'm very pretty sure working governors, mangin working congressman man dia. Raku lang gani mga patalang tulad mo. Kag ginahambal nga wara't proyekto si Gov Dodod. Ano wara't proyekto, 8 ka tuig ginpungko sa, mas o menos run, 8 ka tuig nagpungko sa pagkagobernador. Diin na nagto kwarta probinsya bay? Tuay yun. Ang listahan ka mga proyekto kang gobernador ay wara nyo ginaapresyar. Kon diin lang tana ang gusto ninyo nga banukun si Governor Cadiao, amo lang tana ria kag amo lang ra nga mga bagay ang inyo nakita. Sa 100%, 99% ang ginhimo ka gobernador, may nakita lang kamo nga kakulangan nga 1%, banukun nyo. Hay bangud gani, ang gusto nyo nga matabo, gub-un ang kredibilidad na, hay malansar congresswoman. And that's the fact. And that's the point. Punto por punto lang kita. Mga kasimaryo, ginakulabos kita kang atun kadya nga pagpangalagad. Tubtub sa sunod nga Lunes, ang atun kadya nga PDRRMO naka-ready ruman. Kag sa mga kabanwahanan, kabay pa nga rugyan kamo sa mayad nga kahimtangan. Mangamuyo lang kita, mga pinalangga nga mga kasimaryo, nga daad indi run magsulud ang darwa pa dya ka mga bagyo nga dya, o ginasigahum nga mangin bagyo rugya sa atun kadya nga pungsod Pilipinas. Salamat gid kang inyo kadya nga pagpamati. Tubtub sa liwan. Ako dya inyong kubos nga tagalagad, si Punong Barangay Pavi Janungsod. Nagabilin gid lamang kang mga tinaga nga mag-uligmat kita, mga kasimaryo, mga kasimanwa, mag-andam kita sa kadya nga mga tinion, kag kabay pa nga ang Mahal nga Makaako ang magatugro kanatun kang ana kadya mga blessings, no, nga indi run magsulud pa ang duro nga kalamidad sa atun probinsya. Thank you very much. God bless Antique. Duro gid nga salamat kag mayad nga aga, probinsya kang Antique. K5, K5 News FM, championing the